Eyae nye míaƒe nusɔsrɔ̃ susɔea eye eya anɔ kpuie ɖe wu eyiwo ke míesrɔ̃ va yi. Abe ale yi medo ŋugbe va yia, eyae nye kalẽnda la ale be Koreatɔwo tɔ la elolo wu. Nenye be mese Koreatɔwo tɔ gɔme o la, Englishtɔ li, Japantɔwo tɔ hã li, Hebritɔwo tɔ hã eli. Gbegbɔgblɔ vovovowo le kalẽnda ɖeka ya dzi. Medi be míalé ŋku ɖe Mawu ƒe azãɖuɖuwo ŋuti elabena azã yawo la, wodze wo ɖuɖu gɔme eyi ke Mose tɔ eyi ke Israelviwo wodo go tso Egipte kple gbedadaƒo ƒe mɔzɔzɔ la. Eye milé ŋku ɖe fi yi ke nu yawo dzɔ le la. Mímazã ɣeyiɣi ɖe eya ŋuti zã o gakea eyae nye ŋutitoto la. Eyi ke nye ɣleti gbãtɔ ƒe ŋkeke 40lia si woyɔna be Nisan. Ɣleti evelia menye eyae nye Honda o. Nisan eyae nye ɣleti gbãtɔ ke Mose ƒe agbalẽ evelia ta 20 kpukpui gbãtɔa Mawu egblɔ be egblɔ na Mose be eye ema la enɔ abe ɣleti etɔ̃lia le Egiptetɔwo ƒe kalẽnda nu esi ke wonɔ zazãm le ɣemaɣiwo me kple kalẽnda yi ke wonɔ zazãm le ɣemaɣiwo me la. Gakea Mawu gblɔ be egbe la ya nye ɣleti gbãtɔ ƒe ŋkeke gbãtɔ. Nu ka tae nèsusui be Mawu la etrɔ kalẽnda la eyi ke Israelviwo gbɔna dzodzo ge le Egipte ko? Susu ɖeka eyae nye be Mawu di be yeafia wo yi ŋutɔ yi ƒe game alo yi ƒe ɣeyiɣi. Mawu le gbɔgblɔm na wo be mieɖe zɔ alo mienɔ agbe ɖe Egiptetɔwo kple xexeametɔwo ƒe kalẽnda la edzie miezɔ ɖo. Gake ezɔ la, medi be miazɔ ɖe nye nye ƒe game dzi. Eye medo gbe ɖa bena nye kple wò hã míadze zɔzɔm ɖe Mawu ƒe ɣeyiɣi dzi alo eƒe game dzi. Elabena Mawu ƒe game la eli tegbee. Nenye be míezɔ ɖe eƒe game dzi la, ekema míaɖe zɔ kplii yi ɖe mavɔ me. Ke le fi la, mina míaɖo ŋku edzi be le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ me la, Mawu ezã ŋkeke woame ade kɔ wɔ nu sia nu. Ke ŋkeke adrelia eyɔe be Sabat. Eye tso ɣemaɣi dzi kɔ yina la, Mawu ɖoa ŋku Sabat ɖe sia ɖe dzi eyi ke nye eƒe ŋkeke. Eyi ke Israelviwo ŋlɔ be gɔ̃ hã, womeɖoa ŋku alo womegava nɔ ŋku ɖom Sabat ŋkeke la dzi o, vevitɔ eyi ke wonɔ Egipte. Eye Biblia nyala aɖewo kple ame yiwo ke srɔ̃a nu tso blema nuwo ŋutia, wonɔ gbɔgblɔm be Egipte la va yia, ŋkeke 40 ye wɔ kɔsiɖa ɖeka na wo ke menye ŋkeke 7 o. Eya ta meƒo nu tso eya ŋuti nyitsɔ yi ke va yi. Abe kluviwo ene le Egipte la, ablɔɖe ma menɔ wo si be woaɖo ŋku dzidzɔgbe la dzi o. Vevitɔ eyi ke womenya ŋkeke ka koe nye kɔsiɖa ƒe nuwuwu o. Le kalẽnda yi ke dzi ŋkeke woame 40 ya wɔ kɔsiɖa ɖeka le la, asesẽ hafi yeate ŋu akpɔ ŋkeke yi ke nye Sabat ŋkeke la. Eya ta Mawu egbugbɔ le nuwo trɔm eye wòle agbagba dzem be yi tɔwo la, wova zɔ ɖe yi ƒe game dzi kple susu bena woate ŋu aɖo ŋku dzidzɔgbe la alo Sabat ŋkeke la dzi. Eye ɖo ŋku mana ƒe nudzɔdzɔ ma dzi eyi ke Mawu gblɔ na Israelviwo be eye eya la, edo ŋgɔ na game ke Mawu ekɔ sea na wo. Eye se enelia eyae nye be miɖo ŋku dzidzɔgbe la dzi eye miawɔe kɔkɔe. Gake eya edo ŋgɔ na ɣeyiɣi ke me Mawu ekɔ sea na wo le Sinai toa dzi. Mawu egblɔe na wo nenema ale be ele agbagba dzem be yeakɔe kɔ de woƒe agbenɔnɔ me. Miafɔ mana la ŋkeke gbãtɔ atɔ̃a la miafɔe gbe sia gbegbe. Ke ŋkeke adelia miafɔ eƒe akpa woame eve. Ŋkeke adrelia migafɔe o, mana meli o. Ele kpekpem ɖe wo ŋu bena woasrɔ̃ le yi ke woaɖo ŋku dzidzɔgbe la dzi eye woawɔe kɔkɔe to mana yi ke wònɔ kɔkɔm na wo la me. Mawu le wo kɔm kɔ de eƒe ɣeyiɣiwo me eye le ŋkeke 40lia dzia, ele be míase egɔme be Dziwutɔwo ƒe ŋkekea la dze egɔme tso fiaime ga ade alo nenye be ɣe ɖo to eya ta ema ele ko abe fiaime ga ade lãƒo eye ɣemaɣie ŋkekea dze egɔme nye ma. Eya ta ŋkeke 40lia ƒe fiaime la yae nye ŋutitoto la. Ke eyi ke wowɔ ŋutitoto la vɔ la, le ŋufɔke ŋdi mea, wodzo le Ramses eyi ke nye ŋkeke 50lia. Eya ta. Ɣleti gbãtɔ ƒe ŋkeke 50lia eya nye Exodus Day alo gayime ke wodzo tso Egipte ƒe ŋkeke eye wova Sukot. Alebe eya wolé ŋku ɖe nu eye wodzidzee kple woƒe azɔlizɔzɔ didime yi ke wokɔ zɔ kple nufiafia yiwo ke Biblia hã ekɔ na mí. Reverend Abraham Park la edo vevie nu eye wòwɔ dɔ vevie ya na mí bena wòava aɖe vi na mí. Eya ta ŋkeke 70lia eya nye Sabat ŋkeke lia. Eya ta ŋkeke 70lia, 40lia kple 80lia. Ŋkeke 21lia eyae wotso tɔdzẽ la. Eye ŋkeke yi ke kplɔ ŋkeke 40lia ɖoa, ŋkeke 7 ma gbãtɔ yi ke kplɔe ɖo la woyɔnɛ be amɔ maʋamaʋã ƒe abolo ƒe azãɖuɖu. Ke ŋkeke 21lia eyi ke wotso tɔdzẽ la, fi mae amɔ maʋamaʋã ƒe abolo ɖuɖu ƒe ŋkeke nyuie ɖuɖu ya alo eƒe azãɖuɖu ya la ewu nu. Eya ta amɔ maʋamaʋã ƒe abolo ya la wonɔ ɖum kaka alebe eyi ke wonya tso tɔdzẽ la ko la, ya ko wòwu enu. Ke ŋkeke yawo hã gɔmeɖeɖe le wo si gake ya ɣeyiɣi mele mía si fifia o bene mía alé ŋku ɖe wo katã ŋu o egbe o. Gake ŋutitoto ƒe ŋkeke nyuie ma yi ke woɖuna alo eƒe azã ma yi ke woɖuna eya nye ŋkeke yi ke wona mí ablɔɖe alo woɖe mí tso míaƒe nu vɔ̃wo me. Xɔxɔkpɔkpɔ ƒe ŋkeke alebe Yesu ƒe kuku ekɔklɔe ɖe atitsoga ŋutia eya hã la wotoe ɖe eme le kɔsiɖa ya me. Míese egɔmea, ŋutitoto la. Eya ta ɖeɖekpɔkpɔ alo xɔxɔkpɔkpɔ. Ŋkekea eyiwo ke dzi naneke alo nu tɔxɛ aɖeke medzɔ o la woe nye ma le dzedzem le kpea dzi suesue ɖe nenema. Kaka va se ɖe ŋkeke 8lia dzi. Ke eya nye ɣleti evelia. Ke ɣleti evelia ƒe ŋkeke 50lia, fi mae míakpɔ gayime Israelviwo wɔ nu vɔ̃ le gbedada la ƒo. Eyi ke wodo go tso Egipte ŋkeke 30 megbe la, Biblia gblɔ na mí le Mose ƒe agbalẽ evelia ta 70 kpukpui gbãtɔ. Egblɔ na mí be ŋkeke 30 megbe yi fi mae woli liʋiliʋi le. Mawu gblɔ be le ŋdi me gake le Hebritɔwo ƒe nugɔmesese nu la, eƒe gɔmeɖeɖea eya nye be etsɔ ŋdi me. Be le ŋdi me la miakpɔ mana. Efi mae wògblɔ le be miafɔe ŋkeke woame 5, ke ŋkeke 6lia miafɔ akpa woame 2. Ke le ŋkeke 7lia la mimafɔe o. Eya ta ne míelé ŋku ɖe nua, ŋkeke gbãtɔ 5 yiwo ke Mawu ena mana la, eya nye kɔsiɖa va se yawaɖa. Ŋkeke 7lia, ŋkeke 6lia la eya nye fiɖagbe eye memleɖagbe nye ŋkeke 7lia. Eya ta ŋkeke 70lia menye February gblɔm wole o. Jewtɔwo ƒe kalenda nye ya. Eya ta ɣleti evelia ƒe ŋkeke 70lia enye kɔsiɖagbe eye ɣemaɣie mana edze dzadzam tso dziƒo. Eye kalenda ya ele agbalẽ 7lia eyi ke míegbɔna hehe ge ɖe go eteƒe madidi o. Agbalẽ 6lia la nyitsɔ koe míehe ɖe go English tɔ. Gake eya la woŋlɔe ɖe Korea gbe me xoxo. Ke wole egɔme ɖem ɖe English gbe me eye ado eteƒe madidi o. Eya ta ŋkeke ale si nu Mawu na mana le gbedada ƒo. Eya ta ɣleti evelia ƒe ŋkeke 70lia le Exodus ƒe ƒe ma me va se ɖe ɣleti gbãtɔ ƒe ŋkeke 50lia nenye be elé ŋku ɖe Yosua ƒe agbalẽ ta 5 kpukpui 40 kɔe ɖe 20lia, míakpɔe be Exodus ƒe ƒe 41lia. Eya ta Mawu ena mana Israelviwo ƒe 38 kple ɣleti 11. Nu ɖeka si nu míagalé ŋku ɖoa eyae nye ŋkeke ya yi ke woyɔna be ƒuƒoƒo ƒe ŋkeke ma. Ebe ŋkeke 50 si ke va esi ke Israelviwo do tso Egipte dzo la. Eye eya ƒe gɔmeɖeɖea bubu eyae nye be ŋutitoto la ƒe megbe la ŋkeke 50 yiwo ke kplɔe ɖo. Eye ŋkeke ma wogayɔnɛ be nuŋeŋe ƒe ŋkeke. alo nuku gbãtɔwo ƒe azãɖuɖu alo eƒe ŋkeke nyuie. Ale be nuŋeŋe ƒe ŋkeke ya wogayɔnɛ be Pentecost. Yesu be me madzo o gake madɔ gbɔgbɔ kɔkɔe la ɖo ɖe mi esi ke akpe ɖe mia ŋuti. Nenye be miexɔ gbɔgbɔ kɔkɔe la, miava se nye nyawo hã gɔme. Eye ŋkeke ya dzie Mawu kɔ se ewoawo na. Mawu la, ekɔ eƒe enya na etɔwo. Enye ŋkeke si dzi Mawu kɔ eƒe nya na le eya ŋutɔ ƒe gbeme na Israelviwo. Eya ta ŋkeke 50lia ya nye Pentecost ŋkeke la. Míese egɔmea? Eye ŋkeke ma dzi tututue Mawu kɔ se ewoawo na Israelviwo. Ke eyi ke wòkɔ se ewoa na wo vɔ la, woto ɖoɖo aɖe me si yɔna be wogbugbɔ wɔ nubabla la yeye ale be woɖu nu kpli Mawu alo Mawu ɖu nu kpli wo. Eya ɖeko wòle abe woɖu azã kpli Mawu ene. Eya ta esiawoe nye nudzɔdzɔ aɖewo yiwo ke woyi ɖe edzi le gbedadaƒo le Sinai. Ke mlɔeba la, Mose enɔ toa liam nɔ ɖiɖiɖim nɔ nu si Mawu be newɔ la wɔm. Ke eƒe etoa dzi yiyi kple eƒe ɖiɖi mamlɛtɔa, ema la eya nye ɣleti adrelia ƒe ŋkeke ewolia. Miɖo ŋku edzi be wokaka kpe si dzi se ewoawo nɔ la woame evea katã ɖe sikalegba ma si ke Israelviwo nɔ subɔsubɔm la ta. Ale be Mawu ƒo nu na Mose eye ameawo wotrɔ dzime. Mose la ewɔ ŋutitsidɔ eye wòdo gbe ɖa tɔ ɖe me na wo ŋkeke 40. Eye mlɔeba la Mawu gblɔ nɛ be neva negalia toa dzi ne wòava ne wòawɔ wòakɔ kpe gbadza woame eve vɛ. Kpe gbãtɔ la Mawu ŋutɔe ewɔe. Gake zi evelia Mawu gblɔ na Mose be ne gbɔna la nekɔ kpea nekɔ eya ŋutɔ nekɔ eƒe kpe ɖe asi ne wòava. Ke Mawu ŋutɔ zã eƒe asikui kɔ ŋlɔ seawo ɖe kpea dzi zi eve. Zi gbãtɔ la, Mawu ŋutɔe ŋlɔ sea ɖe kpea dzi. Kpe ya yi ke eya ŋutɔ kɔ le anyigba dzi. Mawu ŋutɔ ɖiɖi tso dziƒo eye wòŋlɔ sea ɖe kpea dzi. Kpe ma yi ke eva kaka alo wokakɛ mlɔeba. Zi evelia, Mawu be wò ŋutɔ va di kpe nàkɔ ɖe asi nàkɔ vɛ. Ke nye la maŋlɔ sea ɖe edzi na wò. Ke zi evelia, Mawu ŋutɔ gaŋlɔ seawo kple eƒe asikui ake. Ale be Mose ekɔe vɛ eye ema la, eyae nye ɣleti adrelia ƒe ŋkeke ewolia. Eyi ke wogayɔna be Day of Atonement alo ŋkeke si dzi wokɔ mía ŋuti le. Eya ɖeko nye kpɔkplɔ yi ɖe me na nusɔsrɔ̃ geɖe yiwo ke le míaƒe ŋgɔ. Gake mina míagbugbɔ atrɔ yi ɖe míaƒe map dzi eyi ke míele míaƒe nusɔsrɔ̃ akpa ya la míele ta ƒom. Eya ta míezɔ mɔ tso Sukot kɔ yi ɖe Refidim. Mina míakɔ eya kɔ sɔ kple míaƒe mɔzɔzɔ alo míaƒe zɔzɔ kple Yesu. Yesu ƒe agbe kple eƒe dɔwɔnawo. Mina míakɔe sɔ kpɔ. Eye míegbɔna ŋku lé ge ɖe nu asɔe kpɔ le Yohanes ƒe agbalẽ me. Yohanes ƒe agbalẽ. Be maƒo nu kpui aɖe tso Yohanes ƒe agbalẽa ŋuti. Mezã Yohanes ƒe agbalẽa elabena míaƒe nusɔsrɔ̃ ƒe taƒoƒo ya etso agbalẽ ma yi ke nye History of Redemption me. Le agbalẽa me la, eŋlɔla Reverend Abraham Park la, elé ŋku ɖe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe vevienyenye yi ke le Israelviwo ƒe teƒe ya yiwo ke wova ƒo asaɖa ɖo wo dometɔ ɖe sia ɖe. Eɖee kɔ fia mí. Eye le eyawo katã me la, ewɔe kɔ ƒo nu na mí tso Yesu ŋuti. Mesaya la. Eye abe le yi ke Yesaya egblɔ nya ɖia, nu sia nu. Mawu la eƒo nu tso nuwuwua ŋuti le gɔmedzedzea me ke. Enea, egblɔ be Mawu la egblɔ nuwuwua da ɖi tso gɔmedzedzea. Nu sia nu yi ke le nubabla xoxoa me la, eƒo nu tso Mesaya la ƒe dɔwɔna ŋuti eyi ke nye ɖeɖekpɔkpɔ. Exɔ ema dzi sea? Eya ta teƒe yawo katã woƒe yi ke Israelviwo wova nɔ, woƒe asaɖawo katã me, woƒe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe vevienyenyea mekɔ katã kɔ ƒo ƒu. Eye esɔ kple nu yi ke Yohanes nɔ mía fiam tso Yesu ƒe agbe ŋuti. Eya ta kpuie ɖe la, mina míalé ŋku ɖe Yohanes ƒe agbalẽ ŋuti. Eye míakɔe sɔ kple gbedadaƒo ƒe mɔzɔzɔ ma. Yohanes ƒe agbalẽa eto vovo vie tso Mateo, Marko kple Luka ƒe agbalẽwo gbɔ yi ke míeyɔnɛ be Synoptic Gospels. Synoptic la eƒe gɔmeɖeɖe nye be kpui ɖe gake le Greek gbe mea eƒe gɔmeɖeɖe nye be ƒuƒoƒo alo ɖekawɔwɔ. Optic nyati ma eƒe gɔmeɖeɖe nye be bena akpɔ nane teƒe alo nakpɔ nu. Eya ta Synoptic Gospel yawo la, woawoe nye Mateo, Marko kple Luka. Woawo la, le yi ke wokɔ ƒo nu tso Yesu ŋuti kple eƒe dɔwɔnawo ŋuti le anyigba dzia, wo katã woƒe nyagbɔgblɔwo alo woƒe nutsotsonanawo la, eyina sɔsɔ ge. Nu yiwo ke dzɔ kple ɣeyiɣi yiwo ke me wòdzɔ le la, wo katã woyina sɔsɔ ge le Mateo, Marko kple Luka ƒe agbalẽ me. Gakea Yohanes la, eya ƒe nutsotsonana tso Yesu ŋutia, etɔ to vovo vie. Nukunu aɖewo yi ke Yesu wɔ le kpɔɖeŋu me abe le yi ke wòtrɔ etsi wòzu wain, le yi ke wòna be Lazaro efɔ tso amekukuwo dome la, makpɔ nukunua eyawo le Mateo, Marko kple Luka ƒe agbalẽ me o. Eya ta Yohanes ya la, ena nutsotso bubu kura eƒe nyawo to vovo. Ke nudzɔdzɔa eɖewo yiwo ke wosɔ hã la, le ke Yohanes ekɔ na nutsotso tso etɔ ŋuti la, eto vovo vie. Eya ta susu aɖe anɔ eme kokoko. Eye Biblia nyala gã geɖewo le gbɔgblɔm be Yohanes ƒe agbalẽ aɖe enyateƒe wònyea, míate ŋu axɔ eya hã ɖe eme abe nyanyui la. Gakea nu geɖewo li si ke míate ŋu akpɔ eye míade dzesi bena Yohanes ƒe agbalẽa la, enya yiwo ke le eme alo nutsotso, nudzɔdzɔ yiwo ke le eme la, wole eteƒe pɛpɛpɛ. Gake be míaɖe egɔme, susu yi ke ta Yohanes eya etia mɔnu bubu be yeakɔ na nutsotso tso Yesu ƒe dɔwɔnawo ŋutia, esusuwo li zã gake la, ɖekae nye ya magblɔ na wò. Eya ta mina míalé ŋku ɖe Yohanes ƒe agbalẽa ŋuti vie. Eye be Israelviwo ƒe asaɖa la me woame gbãtɔ ewoa ŋuti koe míeƒo nu tso ta Yohanes ƒe agbalẽa la, míaƒo nu tso eƒe gɔmedzedzea le aƒo ko ŋuti. Le kpɔɖeŋu me Yohanes ƒe agbalẽ ta gbãtɔ kpukpui 40. Kpukpui gbãtɔa eƒo nu tso nya la ŋuti eyi ke nye logos. Kpukpui enelia eƒo nu tso eŋuti be eyae nye agbe eye wònye kekeli na ame alo amewo. Eya ta eyae nye kekeli si klẽna ɖe viviti me. Ale be Yohanes hã ezã tanya yawo. Eya ele abe nuwɔwɔ ƒe tanya alo susu si ke da megbe nɛ. Edze abe Mawua ewɔ kekeli ɖe fi yi ke viviti le. Yesua eyae nye kekeli ma si ke va. Kpukpui 40 egblɔ be nya la va do ŋutilã eye wònɔ mía dome. Nyati ma si ke nye nɔa, eƒe gɔmeɖeɖe le míaƒe susu nua eyae nye be agbadɔ alo nɔƒe. Eya ta ne be míaɖe egɔme la, míate ŋu agblɔ be eva wɔ eƒe nɔƒe alo eva tu eƒe agbadɔ ɖe mía dome. Eya ehe míaƒe susu kɔ yi ɖe gbedada la ƒo. Eya ta kpɔe ɖe ko la, Yesu la etu eƒe agbadɔ ɖe mía dome eye wòle mía gbɔ abe le ke Israelviwo hã wotu agbadɔ ɖe gbedada la ƒo ene. Eya ta taɖodzinu ka tae Yesu eva zu amegbetɔ alo eva do ŋutilã le xexea me? Menye be yeanɔ anyi kpli mí ko o gake ya gbedadaƒo ƒe mɔzɔzɔ ya la yeazɔe kpli mí. Kpukpui 22 kple 23 egblɔ be, tete wobiae be, ekema ame ka koŋ nènye? Na ŋuɖoɖo mí ne míaɖagblɔ na ame siwo dɔ mí ɖa la, ame ka wò ŋutɔ nèbe yenye? Yohanes gblɔ na wo be, nyee nye ame si le ɣli dom le gbedadaƒo la ƒe gbe. Midzɔ Aƒetɔ la ƒe mɔ la abe ale si gbeƒãɖela Yesaya gblɔe ɖii ene. Eyae nye Yohanes Mawutsidetanamela nɔ nu ƒom. Eye wòle gbɔgblɔm be le gbedadaƒo la, yee nye ame yi ke nɔ mɔa dzram ɖo. Ke kpukpui 28 egblɔ be, mikpɔ Mawu ƒe alẽvi si tsɔ xexea me ƒe ƒe nu vɔ̃ yina lae nye esi. Eya ta míekpɔe dze sii be kpukpui 22 kɔe ɖe 23 kple kpukpui 28 ele nu ƒom tso alẽvi la ŋuti. Kpukpui 40 eƒo nu tso agbadɔa ŋuti. Ke nenye be míekpɔ ta evelia, kpukpui gbãtɔ kɔe ɖe 20 le Kana la, etrɔ etsi wòzu wain. Ta etɔ̃lia eƒo nu tso gbugbɔgadzi ŋuti. Leke nàgaxɔ gbugbɔgadzi to etsi kple gbɔgbɔ la me. Le ta enelia me la, edo go Samaria nyɔnu ma eye wògblɔ nɛ be yee nye agbetsi la. Míagbɔ gayi ɖe ta gbãtɔ gake do ŋgɔ na ema la, le ɣeyiɣiwo katã mea, Yesu la eyɔ nusrɔ̃la woame 20 kple eyomedzela hã woame 70. Le ta atɔ̃lia me la, eyɔ dɔ ŋutsu ɖe yi ke enɔ dɔlébadzi ƒe 34 sɔŋ. Ta adelia, eyɔ ena nuɖuɖu ame 300 eye wògblɔ be yee nye agbebolo si tso dziƒo. Egblɔ na wo be mia tɔgbuiwo ɖu mana le gbedadaƒo. Edze be woakpɔ agbe alo mana la ɖe wòdze be nena wo agbe hafi gakea woɖui eye woku. Eya ta eya nye mana gbagbe la. Ne míkpɔ ta adre tso kpukpui 30, kpukpui 38 kɔ va se ɖe 38a, mía ade dzesi le fi ma be eva azãɖuƒea alo ŋkekenyuieɖuƒe la le gbedoxɔa me. Ale be ame yiwo ke nɔ gbe dom ɖa nɔ be etsi neva na yewo alo wonɔ tsi biama, Yesu egblɔ be ame siwo xɔ dzinye se la eye woxɔ nye nya woava zu tsivudo yi ke tsi anɔ tsatsam tso wo me. Eya nye ame si ke naa tsi. Ke ne míelé ŋku ɖe Yohanes ta 4 kpakple ta 8 mea, ne míekpɔ ta 4 kpukpui 20 kɔ yina la, egblɔ be nyee nye kekeli la. Le Yohanes ƒe akpa dzia, mina míatɔ te ɖe teƒe ma gbɔ. Nu ka tae ema le vevie ɖo? Esia nye nutsotso si ke Yohanes ena tso Yesu ƒe agbenɔnɔ ŋuti eye tso ta gbãtɔ kaka va se ɖe ta 20. Yohanes ƒe agbalẽ tso ta gbãtɔ kaka va se ɖe ta 20 la, míeyɔna wo be agbalẽ alo ta siwo ke woƒo nu tso dzesi yiwo ke Yesu va wɔ alo nukunu dɔ yiwo ke Yesu va wɔ. Ke le ɣeyiɣiwo katã me la, ne Yesu be yeaƒo nua, egblɔna be nyee nye, nyee nye. Ebe me hafi Abraham neva dzɔ la, meli. Nyee nye kekeli la. Nyee nye agbetsi la. Nyee nye mɔ na alẽhawo. Nyee nye, nyee nye. Emae alo nenema Yesu nɔ gbɔgblɔm. Nyee nye alo I am. Le Greek gbe me la, míeyɔnɛ be ego eimi. Le Hebrew gbe me la, woyɔnɛ be haya gakea. Eyi ke Mose ebia Mawu le Mose ƒe agbalẽ evelia ta etɔ̃lia me. Fi yi ke wòdo go Mawu le ale be alo Mawu do goe to gbe dzobibi ma mea. Mose ebiae be, nenye be wobiam be ŋkɔwò ɖe, Mawu ya ke gblɔm nèle eƒe ŋkɔ ɖe, nya kae magblɔ na ameawo? Mawu gblɔ nɛ be, nyee nye ame si menye, si nye Yahweh. Eyi ke Yesu gblɔ be ego eimi la, wokɔ kpe alo wofɔ kpe be ne woaƒui ne wòaku. Nu ka ta? Elabena wogblɔ be ele Yesu ƒe ŋkɔ, ele Mawu ƒe ŋkɔ yɔm yakatsɔe. Ele ŋkɔ yɔm yakayaka akpa. Míawo ya la, mímakatse be ne wòado tso míaƒe nu me kura gɔ̃ hã o. Eya ta Yahweha, Yesu la, eva va gblɔ be yee nye Yahweh. Eye Yahweh ya, Eyae nye Mawu si ke ɖena mí alo xɔxɔkpɔkpɔ ƒe Mawu. Ke ɖeɖekpɔkpɔ ƒe Mawu ya le Israelviwo alo Jewtɔwo ƒe nugɔmesese nu la, eyae nye be Mawu si ke zɔ kple etɔwo le gbedadaƒo. Mawu si ke eɖe wo. Eya ta ne míegagbugbɔ trɔ va míaƒe mapia gbɔ la, míakpɔ Sukot. Sukot la, agbadɔ wònye. Míese egɔmea alo nɔƒe aɖe. Yohanes ta gbãtɔ, kpukpui wuienea, Yohanes ena míese egɔme be alo egblɔ na mí be Yesu la eva wɔ eƒe nɔƒe alo etu agbadɔ ɖe mía dome. Dzobibi tsrala ma kple alilikpo tsrala ma, wonɔ mɔ dzi dzram ɖo na Mawu ƒe viwo. Yohanes Mawutsidetanamela, egblɔ be, Nyee nye gbe si nɔ ɖiɖim le gbedadaƒo, si nɔ mɔ dzi kɔm alo nɔ mɔ dzi dzram ɖo na Aƒetɔ la. Ale be tɔdzẽ la tsotsoa, eya nye tsidede ta. Eye míekpɔe dze sii bena Yesu hã eyi ke wògbɔna eƒe mawudɔ gɔme dze ge la, ede tsi ta gbã. Nukunu gbãtɔ si ke Yesu wɔ eyi ke wòdze eƒe dɔwɔnawo gɔme esi wode tsi ta nɛ vɔ la, enɔ Kana, fi si ke wòtrɔ etsi wòzu wain le. Ke míade dzesii be le Mara la, Mawu etrɔ tsi si ke nɔ vevem wòva zu tsi vivi. Èkpɔ ale yi ke Yohanes nɔ nutsotso nam tso Yesu ŋuti na Jewtɔwo le ɣemaɣiwo mea? Ele nana wole egɔme sem be Yesu la, ele fi ya le zɔzɔm kpli mí. Elé míaƒe alɔnu ɖe asi eye wòle mía kplɔm to gbedada la ƒo kple susu be wòate ŋu akplɔ mí kɔ ge ɖe dziƒo fiaɖuƒe la me. Ke le Elim la, míekpɔe be vudo woame 20 kple deti woame 70 yae nɔ anyi. Yesu hã etia nusrɔ̃la woame 20 kple yomedzela woame 70 eye wòna wo amenuveve, wòna etsiwo bena woate ŋu ayi ava gblɔ nyanyui la eye woaɖi ɖase tso eŋuti. Ke gbedadaƒo afi yi ke Israelviwo wɔ nu vɔ̃ le la, eɖo mana ɖo ɖe wo. Eya ta nenye míegalé ŋku ɖe Yohanes ta 6 ŋutia, eye nu ya yiwo ke míele ŋku lém ɖe ŋuti la, ɖoɖo ya nue Yohanes na nutsotso tso Yesu Kristo ŋuti le nye esia. Yohanes ta 6a Yesu egblɔ be nyee nye mana la. Ema megbe la, eyi va yɔ dɔ amewo eye wòwɔ nukunu vovovowo hã. Ale be amewo do dzidzɔ ɖe eŋuti. Ke ta 6lia, Yesu egblɔ be nyee nye agbetsi la. Nyee nye ame si nana tsi. Ame siwo ke axɔ dzinye se la, eye wova gbɔnyea, tsidzɔƒe anɔ wo me ale be tsi anɔ tsatsam to wo me. Abe ele yi ke ko agbetsi alo tsi si ke naa agbe enɔ tsatsam nɔ vavam tso Ezekiel ƒe gbedoxɔ ƒe titina. Nenemae ke Yesu egblɔ be eyae nye Gbɔgbɔ Kɔkɔe la. Yohanes ta 6, kpukpui 36 kɔe ɖe 38. Ele nu ƒom tso Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ŋuti. Eya ɖewomahi mi malɔ̃ ɖe edzi o, nyemenya o, gakea, Yohanes ta 4 tso kpukpui gbãtɔ va se ɖe 21 ŋutinya aɖe le fi ma. Esi ke Jewtɔwo ƒe nunɔlawo la, wokplɔ nyɔnu aɖe si wolé wònɔ gbolo wɔm vɛ na Yesu be ne wòabu fɔe. Elabena le se la nu la, edze be woaƒu kpee ne wòaku. Leke Yesu kɔ ɖee? Eyae nye mawunya blibo bubu le eɖokui si gakea, Nu yi ke míekpɔ Yesu wòwɔ la, eyae nye be eŋlɔ kɔ eƒe asi kɔ ŋlɔ nane ɖe anyigba. Zi nenie wòwɔe? Ewɔe zi eve. Nyemenya tututu ya o gake míate ŋu akɔ eya kɔ sɔ kple le ke Mawu ŋutɔ ɖiɖi va eye wòkɔ eƒe asikui kɔ ŋlɔ nu na mí. Na ame siwo ke dze na ku ɖe gbɔgbɔme ƒe ahasi ma si ke wowɔ ta esi ke wova subɔ sika legba ma. Gakea egava zi evelia eye wògaŋlɔ sea be ne yeaɖe mí. Menye nya si ke abu fɔ mí o gake nya si ke aɖe mí. Mímenya nu si ke Yesu ŋlɔ ɖe anyigba o. Ame ɖeke menya o. Gake ne nye be míelé ŋku ɖe nɔnɔme yiwo ke ƒo xlãe la ŋutia, míate ŋu agblɔe nenema. Eya ta míate ŋu ade dzesii be Yesu la, ele míawo hã míakplɔm to mɔzɔzɔ ya me. Bena míawo hã la, míadze agbadɔ wɔm alo nɔƒe wɔm bene míanɔ anyi kple Yesu. Kekeli ma abe leke ke wònɔ le Goshen ene. Fi yi ke Mawu ƒe viwo katã wonɔ anyi le Mawu ƒe kekeli kple eƒe ŋutikɔkɔe me. Gake Egiptetɔwo katã la, wonɔ viviti me. Medo gbe ɖa be kekeli ma neva míawo hã míaƒe agbe me ne míadze anyi nɔm kplii eye aʋu míaƒe mɔwo eye wòadzra mɔwo ɖo le míaƒe ŋgɔ. Eye nenye be míexɔe se vavã eye míeɖe asi le mía ɖokuiwo ŋuti bene míazɔ anɔ anyi kple Yesu la, ema nye gbɔgbɔme ƒe akpa dzi. Menye be leke woade tsi ta na wò anyrɔ wò míakpɔ kple ŋku ɖeɖe ko o. Gake gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe tsidetaname kple dzo ma yi ke vana ame dzi. Míava zu eƒe nusrɔ̃lawo, eyomedzelawo, ame yiwo ke ana etsi míaƒe sɔlihametɔwo, mía xɔlɔ̃wo kple ƒometɔ bubuwo. Medo gbe ɖa eye mebia bena míava zu Yesu ƒe nusrɔ̃lawo. Bena míate ŋu axɔe se vavã eye míaɖi ɖase tso mana la ŋuti. Na míava xlẽ Yohanes ta ade kpukpui 40+2 ebe nyee nye agbebolo la. Mia tɔgbuiwo ɖu mana le gbedadaƒo ke woku. Esia nye abolo si ɖi tso dziƒo va bene ame sia ame si ɖui la nagaku o. Eya ta míkpɔea, eƒo nu tso abolo ma si nye mana la ŋuti. Mia tɔgbuiwo ɖu mana le gbedadaƒo ke woku. Gakea esia nye abolo si tso dziƒo be ame sia ame si ɖui la nagaku o. Ena míese egɔme be le kpukpui 51, nyee nye abolo si na agbe si ɖi tso dziƒo va. Eya ta ele biabiam be nu ka wɔ ge nègbɔna? Abolo ya ɖe ŋutilã le esi alo edo ŋutilã? Ɛ̃, wokpɔ mana kple woƒe ŋkuwo wòva. Gake ɖe leke wokɔ ɖui? Nu ka tae wobia mana ma? Taɖodzinu kae da megbe nɛ? Eyae nye be woaɖi ƒo le ŋutilã me ko, woana be woƒe ƒodo neyɔ ɖeɖe dzaa ko. Woli liʋiliʋi elabena ŋutilãmedɔ nɔ wo wum ta, menye nenemae oa? Gakea Mawu ƒe nuɖoɖoa eyae nye be maɖo abolo alo nuɖuɖu ɖo ɖe mi tso dziƒo. Nu yi nu wòle be woalé ŋku ɖo eyae nye be tso dziƒo. Nyitsɔ si va yi ɖe mewɔ kpɔɖeŋu ya na mia, nenye be etsi glas ɖeka le asiwò eyi ke tso dziƒo. Tsia yi ke melé ɖe asi nenye be dziƒo wòtso ɖe, madzro oa? Nu ka tae àdi vevie be ne nàxɔe? Tsi si melé ɖe asi nenye be dziƒoe wòtso, nenye be èle enom ɖe, nu kae anye woƒe mɔkpɔkpɔ? Ɖeko nèle eno ge kple susu be tsikɔ si nɔ wuwum le ŋutilã me le ɣemaɣi me la netɔ ko evɔa? Alo ànɔ akpɔ mɔ na nu bubu ɖe elabena etso dziƒo ta? Ekpɔea, Mawu be madɔ mana ɖo ɖe mi tso dziƒo o. Ke esi ke wokpɔ mana la ɖa, nu kae wowɔ alo nya kae wogblɔ? Wogblɔ be mana si ƒe gɔmeɖeɖe nye be nu kae nye esia? Mana ƒe gɔmeɖeɖe eyae nye be nu kae nye esia? Ema tae wova nɔ yɔm nenema ɖo. Abe eyi ke Yesu va la, amewo nɔ gbɔgblɔm be me kae nye esia? Ɖe nu nyui aɖe ate ŋu ado tso Nazareta? Esi wokɔ Mawu ƒe nya na wo la, wonɔ gbɔgblɔm be nu kae nye ma? Womenya nu si tututu wònye o. Eyi ke Yesu va la, wonɔ biabiam be fi kae wòtso? Ɖe wòdze be woayɔe be dziƒobolo ɖe mana teƒe. Gake wonɔ gbɔgblɔm be nu kae nye esia? Si fia be womenya o. Alo nu si wonɔ mɔ kpɔm na la, mana si Mawu ɖo ɖo ɖa mesɔ ɖe edzi na wo o. Ekpe ɣeaɖewoɣi míegblɔna be nu kae nye sia kple míaƒe mɔkpɔkpɔ ma alo susu ma si ke kplɔnɛ ɖo. Eya ta Yesu nɔ gbɔgblɔm be esiae nye abolo si wòle be nena wo agbe mavɔ, ne ɖe woɖui nyuie, ne ɖe woxɔe se be dziƒoe wòtso. Gake esi ke wòva ɖe, leke wokɔ kpɔe? Wofɔ eye esi ke wodo go va xexe la, wokpɔe le anyigba. Womekpɔe wònɔ ɖiɖim tso dziƒo o, wokpɔe le anyigba. Zi gbãtɔa, wokpɔe le anyigba abe Yesu ene. Womekpɔ Yesu wònɔ ɖiɖiɖim tso dziƒo o, gake wokpɔe le anyigba le xexe ya me abe amegbetɔ ene. Eya ta Yesu le gbɔgblɔm be ne miedze si fi si ke wòtso kple eƒe vãnyenye, eƒe vevienyenyea, ke ma ana mi agbe mavɔ. Eye edzi gblɔ be ɖokuinye ŋutie mele nu ƒom tsoe, enye Yesu. Miekpɔm le xexe ya me, ɖokuinye ŋutie mele nu ƒom tsoe. Miekpɔm le anyigba ya dzi eye miesusui be nye hã ɖeko mele abe amegbetɔ ɖe ɖe sia ɖe si ke etso Nazaret gakea dziƒoe metso. Eya ta egblɔ be ame sia ame si aɖu abolo sia la anɔ agbe tegbee. Eye abolo si ke matsɔ na ɖe xexea me be woa bena xexea me nekpɔ agbe la eya nye nye ƒe ŋutilã. Eya ta ezɔ ne leke míawɔ hafi ate ɖe Mawu ƒe nya ŋuti eye míaxɔe. Mía ŋutɔ míaƒe sidzedze mee wòatsoa? Nu kae nye míaƒe mɔkpɔkpɔ tso Yesu gbɔ? Bene wòana míaƒe ŋutilãme ƒe dzodzrowo alo ŋutilãme ƒe dɔ si le mía wum ne nu netsi koa? Alo nu bubu aɖe hã galia ɖe míekpɔna dziƒo le emea? Emae wòle be nenye woƒe alo míaƒe taɖodzinu. Ɖe míekpɔna dziƒo le Yesu mea? Ɖe míekpɔna dziƒo alo Mawu ƒe fiaɖuƒea me nenye be míele nya la xlẽma? Ɖe míekpɔna dziƒo le eme le fi ma? Nenye be dziƒo, nenye be míekpɔ dziƒo le emea, ke ɖewomahĩ dziƒo ƒe ke alo eƒe fufu vi ɖe anɔ nunye, ke ma anam agbe mavɔ, ana be nyematsi o. Le ke nye ƒe ŋutilã elé ayi la, ana be wo katã woabu. Ekpɔea, emawoe anye nye ƒe mɔkpɔkpɔ nenye be tsi si ke tso dziƒo la, ele asinye. Gake ŋutilãme ƒe nuawo meli o. Gake nu si wòkɔ na mía, eyae nye ya. Esiae nye agbalẽ si míele kpɔkpɔm kple ŋku, menye nenema oa? Ale be woŋlɔ nyawo ɖe eme, míeta le xlẽm kple míaƒe ŋkuwo. Gake le eme la, gbɔgbɔme ƒe ŋusẽ si ana mí agbe mavɔa, ele eme. Ke biabia lae nye be míete ŋu ke ɖe ema ŋutia? Nu kae nye míaƒe mɔkpɔkpɔ nenye be míele nya la xlẽm? Nenye be míegblɔ be, O, Aƒetɔ enyo, Yesu enyo. Nu ka ta? Be ena be meɖu loto ta alo ekpe ɖe ŋunye le nye ƒe asitsatsadɔwo me ta. Ɛ̃, ewɔna ema ya vavã. Gake ɖe ɣeyiɣi ma me ɖeɖe koe wònyoa? Ɣeyiɣi ma me ɖeɖe koe wònyo na mía? Ekpɔea, míaƒe mɔkpɔkpɔwo kple míaƒe ŋutegawo, míaƒe taɖodzinuwo. Eya ta egblɔ be ɖu mana la nyuie kema agbe mavɔ asu asiwò. Eyi dzi be xɔ dzinye se kema tsi la asu asiwò. Yesu egblɔe nenye be míele ta adelia xlẽm le eƒe nuwuwua lɔƒo. Egblɔ be madɔ gbɔgbɔ kɔkɔe la ɖo ɖe mi esi ke tsi la eya tsi tsitre nɛ alo eya le eteƒe. Ke nya si ke mekɔ vɛ na mi la, miate ŋu ase egɔme. Mana sia, ne exɔ gbɔgbɔ kɔkɔe la, ke ase nya la gɔme. Ne nye be èdi be yeaxɔ gbɔgbɔ kɔkɔe la, ke edze be nàxɔ nya la. Ewɔna dɔ le akpa evea katã. Wozɔna aduadu nenye be exɔ nya la. Mele egblɔm na wò be màte ŋu axɔ gbɔgbɔ kɔkɔe la nenye be mènya ame si Yesu nye o. Eye màte ŋu adze si Yesu hã nenye be mènya nya la o. Elabena nya lae nye Yesu, nya lae nye Mawu. Eye edze be míadze si Yesu akɔ xɔ gbɔgbɔ kɔkɔe la. Eye gbɔgbɔ kɔkɔe la, evana mía gbɔ to nya la me abe leke dɔwɔwɔ ta 40 kpukpui 44 egblɔe. Be ame siwo ke le nya la xɔm la, wole gbɔgbɔ kɔkɔe la xɔm. Ke nenye be míexɔ gbɔgbɔ kɔkɔe la, míate ŋu ava se egɔme nya si ke gblɔm wòle esi ke le eƒe nya la me. Eya ta medo gbe ɖa eye mebiae tso dzi vavã me bena ame sia ame yi ke le teƒe ya, míaƒe sɔlihawo kple míaƒe ƒomea la, míaxɔ gbɔgbɔ kɔkɔe la kple eƒe yayra si ke nye nya la hã. Bena míate ŋu azɔ kple Yesu. Eye míate ŋu azɔ kplii. Seselelãme ma hã ava na mí le gbɔgbɔme kple ŋutilã me siaa kple míaƒe susuwo me gɔ̃ hã le míaƒe nugɔmesesewo me. Bena Yesu la, ele fii le zɔzɔm kpli mí. Nenye be míeva do go tsi vevewo, nenye be Egiptetɔwo ƒe aʋawɔlawo kplɔ mí ɖo hã, míaɖo ŋku edzi bena Mawua eli kpli mí. Ɖe liʋiliʋilili teƒe la, medo gbe ɖa bena míakafui boŋ le xaxawo katã me eye míaga akpɔ nukunu geɖewo. Amen. Mina míado gbe ɖa. Mía Fofo si le dziƒo, míeda akpe na wò be èna be mɔnukpɔkpɔ ya esu mí bena míate ŋu ade ŋugble tso lé yi ke nèkɔ tri akɔ kple lé yi ke èzɔna kpli mí le nuteƒewɔwɔ me le xaxa ŋɔliwo gɔ̃ hã. Gake Fofo, ɣeaɖewoɣia manyamanya eɖena fu na mí eye míemeɖoa ŋku edzi o. Gake Fofo, míedo gbe ɖa eye míebia bena wò Gbɔgbɔ Kɔkɔe la nena be míaƒe dzimeŋkuwo dzi nekɔ bena míate ŋu akpɔ wò amegbɔnɔnɔ le míaƒe agbewo me. Kpe ɖe mía ŋuti be míate ŋu akafu wò eye míada akpe na wò le xaxa me gɔ̃ hã. Bena míate ŋu akpɔ nukunudɔ siwo wɔm nèle. Kpe ɖe mía ŋuti be míate ŋu anye nusrɔ̃la nyuiwo. Kpe ɖe mía ŋuti be míate ŋu anye yowòmedzelawo eye míayi dzi aɖo to wò agadze yowòme ɖaa. Akpe na wò Fofo ɖe mɔnukpɔkpɔ ya ta. Akpe na wò ɖe ame sia ame si wɔ ɖeka kpli mí srɔ̃ nu ya kpli mí. Fofo, mído gbe ɖa be nàyra ame sia ame si le teƒe ya, woƒe ƒometɔwo, woƒe sɔlihawo kple woƒe dukɔ blibo. Eye Fofo, míebiae kple dzi ɖeka bena ave mía nu le COVID-19 ƒe ɣeyiɣiawo me. Kpe ɖe mía ŋuti bena míagbɔ atrɔ va gbɔwò eye míakpɔ xɔxɔ. Eye Fofo, le ɣeyiɣiawo me la, míebia bena ame geɖewo woagbɔ adze sii atrɔ gbɔ va gbɔwò eye woanɔ wò kple wò ɖeɖekpɔkpɔ dim. Akpe na wò geɖe ɖe wò amenuveve la ta. Míedo gbe ɖa le míaƒe Tɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔme kple akpedada. Amen. Mina míaƒo asikpe na Mawu, míaƒo asikpe na Aƒetɔ la.